Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan ati ben abi wan datra oso. 5 fu augustus di psa de, dan den opo a datra oso disi baka. Gi wan ati nanga kontren, a opo fu a datra oso disi na wan prenspari tori te wi e taki abra gosonta fersi tori. Wan Ati na wan dorpu di e don na ini a distrikti Marwina. Munde di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi kisi fisiti fu Aleis Pran gronman fu Nickerie. Presidenti Chandrikapersad Santokhi pristeri den difrenti fasi di kan de fu pai a moni so hesi leki a kan di den buru mus kisi fu di den lasi a tapu den aleis gron fu watra nanga a lata ede. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki efu un sidon na tafra nanga makandra, un sa man mus fu feni wan lusu fu lusu a problema disi èn pai a moni di mu pai so hesi leki a kan. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga en koalisipartner go sidon taki a tori na tafra fu a bosroiti di Constitutioneel Hof teki te wi e taki abra a kren fu a moni di politiki partij mus pai te den wani teki prati na a teristen. Presidenti Chandrikapersad Santokhi e sori na tapu taki winsi san kon, den leki granlanti e meki ala muiti fu meki a teristen hori a tapu wan fasi di fiti, ma owktu meki a teristen hori na ini a soifri ten di den agri taki teristen mus hori dya na Sranan. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.